Di sini ada obat flu dan batuk PE dari Bodrek. Bodrek flu dan batuk PE ini mengandung paracetamol, yaitu jenis obat analgesik yang bisa dipakai untuk menurunkan demam. Phenylephrine HCI ini untuk termasuk jenis diprogestan yang digunakan untuk mengobati sumbatan pada hidung yang berhubungan dengan alergi. Dextrometropen HBr ini untuk mengatasi batuk kering yang disertai flu. Dan di sini untuk indikasinya yaitu meredakan gejala flu seperti demam, sakit kepala, hidung tersumbat, dan bersin-bersin yang disertai batuk tidak berdahak. Dan untuk aturan pakainya, dewasa 1 tablet 3 kali sehari. Dan untuk di sini juga ada efek sampingnya, yaitu gangguan pencernaan, insomnia, gelisah, eksitasi, tremor, takikardia, aritmia, mulut kering, palpitasi, dan retensi urin. Penggunaan dosis besar dan jangka panjang dapat menyebabkan kerusakan fungsi hati. Untuk kontraindikasinya yaitu tidak boleh diberikan pada penderita yang peka terhadap obat simptomatik, tidak boleh melebihi dosis yang dianjurkan. Hati-hati penggunaan pada penderita tekanan darah tinggi atau yang mempunyai tekanan darah atau stroke. Dan untuk kemasannya yaitu 4 tablet lapis 2